Bonjour. Euh, voilà. Pour ce huitième chant de la transition, euh, je me permets de rendre la poésie au poète. Parler d'hommage est difficile déjà dès que voilà, c'est hier soir qu'on a appris le décès, le départ de ce grand ami de cœur, ce grand homme de cœur, qu'est Serge Noël, un poète, un amant de la vie, de lutte et de combat, surtout ces dernières années auprès de SOS Migrants, entre autres. Créateur du Chant des rues à Bruxelles. Il vient de nous quitter hier soir, hier en journée, après-midi, on n'en sait pas beaucoup plus. Ses amis proches sont en train de se renseigner. Et donc je tenais à vous lire un extrait d'un manuscrit que Serge m'avait confié euh, et que nous publierons euh, en 2021. Nous devions nous voir justement pour en parler. Euh, alors je commence par cet extrait de la préface, parce qu'il y a une longue préface sur le sens, le sous-titre c'est Poèmes enragés, et sur le sens du mot enragement, plutôt qu'engagement. Euh, Cet extrait de la préface dit: Écrire, c'est travailler. Chanter, c'est travailler. Pas de la racine latine qui veut dire torture, mais de la fleur future qui trahit le plaisir. Et ces gens dont je suis en ont fini une fois pour toutes avec tous les grands soirs du monde et les matins qui chantent. Certes, les soirs sont grands et les matins chantants, mais ce sont ceux du jour présent qui contient l'avenir. Merci beaucoup, Serge. Et donc, je vais vous lire euh, un poème extrait de ce recueil. Le poème s'appelle Le monde habite ma chanson. C'est un poème écrit pour être lu à la deuxième rencontre euro-maghrébine des écrivains à Tunis et Kairouan en novembre 2014. Non, je n'irai pas dormir. La nuit est une putain froide et belle comme le gel. Trop de choses me hantent et j'ai besoin de manger le monde, fruits rouges dont coule le sucre et l'amertume. Le bonheur fantôme toujours présent dans les assemblées des hommes. Le bonheur comme un visage d'enfant noir au milieu des gravats. Me hante et chante dans ma tête, c'est un vent bleu de rêve, et les charniers de la colère et du mépris et le malheur, et ces vies usées à l'espoir infiniment repoussé. Je n'irai pas m'enfoncer dans les brouillards de l'oubli. Il est des blessures qui ne guérissent pas. Quand l'espoir, ombre de cristal, se réveille dans des petits matins glacés, orage de feu, foule sur les routes encombrées du bagage de la misère, vieillard perclus de maladie, de solitude et de crasse, enfant dans les ruines et la poussière des défaites, je n'irai pas vendre mon âme à la nuit. Je veillerai, sentinelle debout dans le cœur des villes détruites, à la naissance du rêve, là où commence le délire d'être homme, et mes chansons emporteront dans le vent noir la farouche beauté des femmes, qui dénouent leurs cheveux de nuées de travail et de force. Mes chansons parleront de ces pays où la guerre disperse les regrets, où les enfants se cachent pour rêver, où la guerre broie les écoles et les jeux des enfants. Pays noir, pays bleu, oublié des gens repus, de quoi voulez-vous que mes chansons parlent, sinon de l'amour âpre que mon cœur éprouve pour le monde, dans le crépuscule amer d'un jour ordinaire, le crépuscule de sang et d'ombre où dansent les soupirs. Le poète ne parle que de ce qu'il connaît et de ce qui le hante ainsi qu'un obsédant désir. Je suis un homme et je sais ce que sont la folie et l'amour. J'ai enduré des tristesses de charbon gris, je suis né dans le sang. J'ai aimé sans lettre de retour, et j'ai chanté comme un chien blessé. J'ai connu des plaisirs, j'ai vu des pays habités par la joie un soir. Et le lendemain, tout pantelant de chagrin, j'ai mangé à ma faim. J'ai eu un toit sous lequel m'endormir de temps en temps. Je me suis couché comme un fleuve en hiver sur les trottoirs des villes où j'ai promené ma langueur. Il y avait des hommes affalés qui cherchaient le sommeil. J'ai grandi parmi les rires et j'ai pleuré pour de grandes et de petites douleurs. J'ai ri comme on s'adresse à un mort. J'ai connu la jeunesse
et j'ai bu ma ration d'illusions et de vin. J'étais beau, je couchais comme un fleuve au printemps. Dans le soleil, j'ai dansé silhouettes de feu et de sang. Sous les étoiles, j'ai divagué, affamé de lointains horizons et de flammes proches. Aujourd'hui vient le temps des médicaments et des froidures. Il ne me reste qu'un bilan plus ou moins clair et le décompte des années immobiles. Il ne me reste qu'à vieillir aussi vite que j'ai vécu, avec la mort pour aveu. J'aurais été une vie parmi des millions d'autres, un peu rude, un peu douce, mais dévorée à tout instant par l'amour d'être vivant. Je n'aurais pas connu la faim, je n'aurais pas connu la guerre, sinon par les souvenirs de ma mère qui était belle comme un matin à la fenêtre, de ma vieille mère qui danse encore pour faire passer le temps, de ma mère au seuil du vide qui riait, danse comme au bal des années. Je n'aurais connu la guerre que par les oui-dire, les racontars, les journaux et les confidences de quelques frères rencontrés au hasard des combats. J'aurais rêvé d'un monde moins carnassier, moins solitaire, moins absurde, rêvé d'un monde plus doux, comme un champ de coquelicots au plus chaud de l'été, quand l'air tremble sur les routes et que les insectes grésillent, quand les blés penchent et mûrs sont lourds de soleil et de pain, quand les ruisseaux fredonnent et frais transportent les rires et les grenouilles vertes. Je garde ce souvenir de la campagne jaune au cœur de mon enfance, et je chante un été de poussière et de vent. Je chante mon rêve d'un monde où l'homme construit sa maison dans la paix. Je chante mon rêve d'un monde où l'homme construit sa maison dans la paix, où la femme porte l'eau du bel espoir, où l'enfant joue à des marelles de matin clair. Mes pauvres mots, mon pauvre chant, sont les fruits légers de mon sang, le battement précipité de mon sang à ma tente de verre. Certains de mes frères l'entendent battre sourdement. Ils me racontent leurs histoires de pain noir et de guerre, comme ils ont battu la mort à la course à travers les frontières, comment d'Afrique ils sont venus rêver les mêmes rêves que moi, comment leur tête certains soirs semble éclater sous le coup de l'angoisse et des questions. Les voilà qui se noient au large des pages blanches où scintille le corps des estivants, fuyant le meurtre, la nudité des plaies, fuyant l'obscénité de l'injustice, les cris de haine, la honte de la misère, fuyant une vie obstruée, pesante, mur de fer et de silence, attirés par la lumière des villes comme des papillons de nuit, perdus dans les rues où les passants sont aveugles et sourds, seuls dans des foules d'hommes et de femmes fermés à double tour, confrontés au mystère des lois et des règles froides des États, en butte à la colère rentrée, à la peur du jour qui vient aux flics métalliques des égoïsmes pâles. Je suis blessé à l'endroit de mes frères. Je porte en moi leur nuit blanche d'inquiétude. Je porte en moi leur enfance dans les cailloux des chemins. Je suis un homme. Je suis de la même chair que le malheur. Je suis du même sang que les enfants qui courent derrière la balle dans les ruelles de bidonville. Je n'irai pas dormir. Je n'ai pas de sommeil. Je ne rêve plus. J'ai passé l'âge des songes et des étoiles. J'ai appris à vivre les yeux ouverts, le cœur penché à côté de mes frères. J'ai appris à chanter petit à petit comme pousse l'arbre ses branches dans l'air noir du temps. J'ai appris la douleur des déserts et des foules. J'ai grandi dans la musique des hommes, leurs mots de jonquille et leurs mots de boue. J'ai vieilli, je suis entré dans le temps des aveux, devant le miroir incandescent de ma vie, où mon visage est une grimace, un voile d'oiseau sec dans la nuit. Mais on n'oublie jamais les étoiles et les rêves, on ne se guérit pas d'espérer et de croire. Le monde qui nous pétrit n'est jamais rassasié de combats, même s'il nous faut aussi apprendre à vivre parmi les gens que rien n'intéresse. Sinon, la satisfaction de leurs minuscules appétits, de leurs frêles envies, qui ne connaissent du monde que le mur de leur vie réduite à des riens, pour qui il ne s'agit que de durer, de se reproduire, d'accumuler des objets, de dévorer le temps. Yeux sans regard, bouche sans cri, mort sans couleur, vie sans vie, main sans main, acérée, main vide, juste propre à agripper, comptable petit, de jours sans fin, qui s'écroule dans le sommeil d'un puits. Leur sang a beau être rouge comme le mien, quand il coule, il est blanc. Quand il bat, il est muet. Quand il danse, c'est dans l'enfer des autres. Quand ils partent en vacances, c'est au milieu de leur misère. Je ne dormirai pas la nuit, je ne dormirai pas. La nuit est peuplée d'ombres qui durent. Je chanterai plutôt. Le seul chant que je sais faire, celui du monde qui me construit, qui m'habite, dont je rêve, que je vis.
Le monde plein d'hommes penchés sur des charrues retournant la terre, plein d'hommes simples dans des usines où se fabriquent les cauchemars, le monde plein de femmes hautes dont les bras ronds embrassent les villages, et de villes où se perdent les enfants à demi nus, le monde plein de gnous par millions qui traversent les fleuves, et d'éléphants songeurs ivres de fruits mûrs, le monde plein de travailleurs qui chaque jour créent la richesse et s'appauvrissent et rêvent de justice et descendent dans les rues et chantent avec moi les carmagnols, les internationales qui secouent le sommeil des gens repus, le monde plein de favelas dévastées où se joue l'avenir, où les filles aux épaules de buée dansent dans la poussière et donnent le jour aux enfants du futur, le monde plein des musiques et des corps noirs de la vie, les Afriques qui bouillonnent et croissent dans la boue et l'or, les Amériques où s'affrontent les puissants et les peuples, où les guitares accompagnent les foules, et les Asies en fête où les syndicats clandestins fomentent des troubles, les dragons du printemps rouge et doré crachent des feux d'espoir, les vieilles Europes qui volent le pain des autres et repoussent leurs affamés, où les peuples ont encore la ressource du futur, le monde plein d'hommes et de femmes d'hommes et de femmes blancs comme des nénuphars, qui lentement vivent et meurent sans se souvenir de rien, de femmes noires et luisantes comme des tulipes, d'enfants de toutes les couleurs qui courent et s'accroupissent sur la terre, jaunes décourés, le monde cerclé de frontières et de flics, plein d'hommes errants et d'exil, plein d'abattoirs et de couvées, plein de cauchemars et de rêves, le monde entier comme il va claudiquant, gonflé d'espoir et perclus de misère, le monde comme il est tout entier reposant dans mon cœur, brûlant et sec, inquiet humide et sous le soleil nocturne, à l'aune des étoiles qui dansent et tremblent escarbilles de diamants, le monde sans Dieu, nu et affamé, le monde couvert d'ordures bouffées par les carbures, dont les eaux remuent des odeurs de pourriture et d'acide, le monde affreux et beau, tendre et cruel, obscur et lumineux. Je ne dormirai pas, le monde est tapi dans ma chambre, et me regarde de ses yeux humains remplis de colère et de folie. Comment dormir alors? Comment dormir alors qu'il me reste si peu de temps à vivre, à rêver, à danser? J'ai soif d'entendre encore les chants venus du tréfonds des détresses, les jazz et les rumbas, les tangos déjantés, les guitares manouches et les violons juifs. Fleurs vénéneuses et saoulantes, de quoi parlent les chants du peuple? Ils parlent d'amour et de courage, ils parlent de tristesse et de vin blanc, ils parlent d'ivresse et de sang. Voilà. C'est le début de ce très long poème qui ouvre ce recueil. Je ne résiste pas à vous lire le tout début d'un autre poème, qui est Chanson pour parler de la mort. Juste le début. Je mourrai de joie ou de tristesse. C'est tout comme. Quand arrivé à l'estuaire, toute terre semble inabordable, toute chair utopique. Je ne mourrai pas d'avoir trop vécu, trop aimé, trop lutté, c'est impossible. Comme de tout navire qui vient du fond des mers, il est chimérique de rejeter l'oiseau marin qui annonce la plage. Mais un jour sans lendemain, une nuit sans projet, sans matin, voilà qui fera de ma mort une certitude. Voilà. Merci Serge. Et voilà, à bientôt les amis qui aimaient Serge. On va continuer. On continue.